Edifísiu mak estrutura ne'ebé forma husi ema ne'ebé mak fó nia modelu oioin. Iha balu ne'ebé maka'as no furak. No liuhusi edifísiu sira-ne'e halo nasaun ida sai sidade, tanba ho nia dezeñu no modelu ne'ebé mak oioin. Ne'e iha biban ida-ne'e ami prepara ona daftar edifísiu hirak ne'ebé mak aas iha mundu. Mai ita haree hamutuk. Number 10. CITIC Tower Benxi, Xina. CITIC Tower Benxi, Xina mak edifísiu ne'ebé aas iha mundu iha urutan 10, ne'ebé lokaliza iha Xina, ne'ebé hanaran CITIC Tower Benxi, Xina, ne'ebé mak ho aas 528 metru, no andár hamutuk 109. Edifísiu ne'e hahú harii iha 2018. CITIC Tower sai hanesan servisu fatin ba sentrál CITIC Group no CITIC Bank, no iha servisu fatin ne'ebé mak sai hanesan sentru bisnis ka sentru de komersiál ne'ebé maka ligadu ho rede transportasi rai okos nian ne'ebé mak luan. Number 9. Tianjin CTA Financial Center, Tianjin, Xina. Tianjin CTA Financial Center, Tianjin, lokaliza mós iha Xina, ne'ebé mak sai hanesan edifísiu aas urutan 9 iha mundu, ne'ebé mak harii iha 2012, ne'ebé ho aas 530 metru, ho andár hamutuk 97. Tuir Layman Skidderman, Owen no Merlin katak edifísiu ne'e utiliza hanesan servisu fatin no apartment ne'ebé mak ho customer furak. Edifísiu Tianjin CTA Financial Center iha mós hotel bintang lima ne'ebé mak ho kuartu 100. Number 8. Guangzhou CTA Financial Center, Guangzhou, Xina. Guangzhou CTA Financial Center mak edifísiu ida ne'ebé lokaliza mós iha Xina, liuliu iha parte Guangzhou ninian. Edifísiu ne'e nia aas 530 metru, no edifísiu ida-ne'e sai hanesan edifísiu aas iha mundu urutan dawalu, no sai hanesan edifísiu aas datolu iha Xina. CTA Financial Center okupa rai ho hektare 27 mil metru kuadradu, andár hamutuk 111. No edifísiu ida-ne'e sai hanesan edifísiu ba sentru komersiál, apartment no koneksaun jaringan iha rai okos. Number 7. One World Trade Center, New York, Amérika Serikat. One World Trade Center, New York, Amérika Serikat, mak tower ne'ebé iha Amérika Serikat ne'ebé mak tama iha kategoria edifísiu ne'ebé aas iha mundu. Landmark iconic New York, ne'ebé mak harii ho aas 541 metru no iha andár hamutuk 94. One World Trade Center inaugura iha 2014. Edifísiu One World Trade Center utiliza sai hanesan servisu fatin, no mós sai hanesan edifísiu ne'ebé mak aas liu iha Amérika. Edifísiu One World Trade Center enfrenta ai-han iha 13 de fevereiro de 1975, no hetan bomba husi Boeing iha 26 de fevereiro de 1993. One World Trade Center hahú konstrui fali iha início do ano letivo 2002, no inaugura iha 3 de novembro de 2014. Number 6. Lotte World Tower, Koreia Selatan. Lotte World Tower, Seoul, Koreia Selatan, ne'ebé mós sai hanesan edifísiu ne'ebé aas iha mundu iha urutan daneen, ne'ebé lokaliza iha Koreia Selatan, ne'ebé ho nia aas 555 metru, ne'ebé mak konstrui ho andár hamutuk 123. No edifísiu ida-ne'e konstrui hotu iha 2016. Tuir situs oitis.com katak edifísiu ida-ne'e sai hanesan edifísiu ho nia lift ne'ebé lalais liu, ne'ebé bele to'o iha edifísiu nia leten ho 10 metru por segundu. Edifísiu ida-ne'e ofisialmente uza sai hanesan servisu fatin no rezidénsia. No úniku husi edifísiu ida-ne'e mak la'ós de'it nia aas, maibé nia design konstrusaun ne'ebé mak atrai tanba nia vidru ne'ebé mak muda kór tuir klima. Edifísiu Lotte World Tower okupa rai luan ho hektare 87.603 metru kuadradu, no hahú konstrui iha 2011, no hotu iha 2016, no gasta orsamentu hamutuk 4,2 triliun won. Number 5. Ping An Financial Center, Shenzhen, Xina. Ping Ant Financial Center, Shenzhen, Xina, ne'ebé lokaliza iha Xina, liuliu iha parte Shenzhen. No sai edifísiu aas liu iha Shenzhen, ne'ebé mak harii iha 2016, ne'ebé ho aas 559 metru, no ho andár hamutuk 115. No sai edifísiu aas daruak iha Tiongkok, no aas dalima iha mundu. Na'in ba edifísiu Ping Ant Financial mak Ping An Insurance, no dezeñu husi arsitek Amérika ho naran Kohn Pedersen Fox, no remata iha 2017. Edifísiu Ping Ant Financial Center fera rekorde sai hanesan edifísiu ne'ebé ho observatóriu aas liu ne'ebé mak ho aas 562 metru. Number 4. Makkah Royal Clock Tower, Makkah, Arab Saudi. Makkah Royal Clock Tower, Makkah, Arab Saudi, mak sai hanesan edifísiu aas dahaat iha mundu, ho nia aas 601 metru, no iha andár hamutuk 120. Ne'ebé harii iha 2004 no inaugura iha 2014, ne'ebé mak lokaliza iha Arab Saudi. Edifísiu Makkah Royal Clock Tower okupa rai ho nia luan 1,4 mil metru kuadradu, no gasta osan hamutuk 15 milhões dolar amerikanu hodi konstrui edifísiu ida-ne'e. Edifísiu Makkah Royal Clock Tower adapta modelu arsitektur pasca modernizme no konstrui husi arsitek Bio Dar Al Handasah. Buat ne'ebé úniku husi edifísiu ne'e mak relójiu boot ne'ebé iha edifísiu nia tutun ho diámetru 43. Makkah Royal Clock Tower nia funsaun sai hanesan sentru konsumidór, otél mewah no muzeu. Edifísiu ida-ne'e iha kuartu hamutuk 1315, ne'ebé mak ho fasilidade mewah. Number 3. Shanghai Tower, Shanghai, Xina. Shanghai Tower lokaliza iha Xina, ne'ebé mak ho nia tamañu ne'ebé mak furak, ho nia altura 632 metru, no iha andár hamutuk 128. No sai hanesan fatin ne'ebé mak turista barak maka mai vizita edifísiu ida-ne'e. Tanba edifísiu ne'ebé lokaliza iha sentru finansiál Xina ninian, no sai hanesan edifísiu ne'ebé aas liu iha Xina. Shanghai Tower hahú konstrui iha 2008, no remata iha 2015. Atu konstrui edifísiu Shanghai Tower ne'e presiza tinan hitu mak foin realiza. No edifísiu Shanghai Tower gasta orsamentu hamutuk 2,2 miliar dolar amerikanu. Shanghai Tower konstrui ho modelu espirál husi okos ba leten. Iha edifísiu nia laran iha fatin servisu fatin, sentru komersiante, restaurante, no ita bele observa sidade Shanghai husi edifísiu nia leten. Fatin observasaun ida-ne'e iha andár 118, ne'ebé mak halo turista barak mai haree sidade Shanghai. Tanba bele haree sidade ho 360 graus Celsius, signifika katak bele haree sidade Shanghai tomak. Number 2. Merdeka 118, Kuala Lumpur, Malaysia. Merdeka 118, Kuala Lumpur, Malaysia, sai hanesan edifísiu ne'ebé mak aas daruak iha mundu, ne'ebé lokaliza iha Malaysia, liuliu iha Kuala Lumpur, ne'ebé halakon tiha edifísiu Shanghai Tower iha Xina, ne'ebé ho nia aas 679 metru. Edifísiu ida-ne'e hahú konstrui iha 2013, no inaugura iha 2023. Ne'ebé mak ho nia aas 679, no iha andár hamutuk 118. No edifísiu ida-ne'e gasta ona orsamentu hamutuk 5 miliar ringgit Malaysia, ka 18 triliun rupiah, no investe husi Permodalan Nasional Berhad, PNB. No enjeñeiru ne'ebé harii edifísiu ne'e mak Biro Robert Beer Group no Leslie A. Robertson Associates. Fasilidade husi edifísiu Kuala Lumpur 118 mak edifísiu Merdeka 118, sai hanesan servisu fatin, otél no sentru komersiál. Edifísiu ne'ebé ho nia andár 118, andár lima iha rai okos no sai hanesan fatin parkiran, no sira seluk tan husi andár ualu to'o andár 118, 96 sai hanesan servisu fatin, no iha mós fatin observatóriu ne'ebé mak lokaliza iha andár 115 no 116, ne'ebé bele haree sidade husi andár nia leten. Edifísiu Merdeka 118 iha nia otél ne'ebé mak lokaliza iha andár 97 to'o 112. Number 1. Burj Khalifa, Dubai. Burj Khalifa mak sai hanesan edifísiu ne'ebé mak aas liu iha mundu, ne'ebé ho nia aas 828 metru, no iha andár hamutuk 160. Burj Khalifa la'ós de'it aas, maibé Burj Khalifa mós halo mudansa tamañu ba iha sidade Dubai nian. No atrai ema husi mundu tomak atu bá vizita, tanba sai hanesan sidade ne'ebé ho nia edifísiu aas liu iha mundu. Burj Khalifa inaugura iha 2010 no dezeñu husi arsitetu famozu sira hanesan Adrian Smith, husi firma arsitetura Eskidorme, Owens and Merlin. No tempu konstrui edifísiu sai hanesan tempu ne'ebé lalais liu edifísiu aas sira seluk. Tanba hahú konstrui iha 2004, no han de'it tinan neen hodi finaliza edifísiu ne'ebé aas liu iha mundu. No ema traballadór hamutuk 2000 pesoas servisu kada loron. Tamañu Burj Khalifa inspira husi ai-funan Hymenocallis, no kompostu husi três partes ne'ebé hamutuk sai ida. Maluk sira, ne'e mak edifísiu 10 aas iha mundu ne'ebé ami prepara, no keta haluha subscribe no like.